Shalom, selamat tahun baru di hita saluhutna dan mangdainang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Puji Tuhan tadokot tu debata di palos depe hita marhai pason taripar sahat tu tahun 2020 sadang. Alani tetong ma tapat kenguluta mangulu di bagasan akahasit tongan di bata. Martang yang mahita. Di bata nami, di bata nabadia. Odo di bata hatuau di bagasan parngon nami satu bagasan partikan. Di pelosohai marhai pason jalatari partu tahun 2020 sada. Saluh nai al asidot hononiroha. Nanang patkan nami matutu diri nami. Nanang mangulu di bagasan hasit pengamu. Ajari kami. Di bagasan tikyon nanang menangin hantap kami, ajari kami makangulun hantap. Bagasan Yesus Kristus martanya kami tuduh kamu. Amin. Huriani Tuhan, atani di bata nagabi ujahan di bagasan minggu na parjolo tahun 2020 sadon di nek maisen buku di si Efesus biddu sada mamuka maisen ayat tolu saha tu ayat saplopat songno mahata di debata. Pinuji ma debata aman itu hatta Yesus Kristus. Nang upas-pasuhon tu hita ragam ni pasu-pasu partodion sin banua gijang di bagasan Kristus. Ay dipilit do hita di bagasan ibana. Adorang so ujat do peta noon. Asa badia hita jala so hasurahan dia depan nai di bagasan holong ni roha. Dituduhian do hita bahin anakna. Marhiti-hiti Yesus Kristus asa tu ibana manghiton halmoan ni rohana. Asta puji as ni rohana na marmuliai na nesonna tu hita di bagasan na hinaholongan nai. Di bagasan ibana dapat hita haluaw ni binahin ni mudar nai imahasesaan niaka pangolasion manghiton as ni rohana na terlobi. Nang buas niusehon na tuhita mardongan hapistaran o habisuhon godam ay dipabotohon ibana dohita tahin ni rohana nabunihan manghuton halalomona nang pinahok nai di bagasan dirina lao pasatonsa dihagugok ni tikina madok pasadahon di bagasan Kristus Isa sudena na di banogijang doho na di atas tanon. Adi bagasan ibana do dapotan partelek kita akan naong tinodo na hiyan. Marguru tutahini patuluson sa sudina. Manghiton padok ni rohana. Asda terpuji hasang apon nai marhite-hite hita akan nang makirim hiyan di Kristusi. Di bagasan ibana do tamu ubbegeha tahasit tongani. Ibabaritan naulin na taringot tu haluan muna. Jadi di bagasan ibana gabi porse hamu. Laos disasapod do tu hamu toddi parbadia na pinarbaga-bagay. Ibana do patujolo ni arta setenotta. Ben haluan ni na hinokop nai. Asa terpuji hasangapon nai. Ido pajaon na. Damang dainang nolongan di bagasan Kristus Yesus ujahan nasa tuita dia pala partikeno di dokon kekayaan kasih karunia manang hamoraw basa-basa ni dibata. Ahdo sa sitong na hamoraon ni halak Kriste. Buhado halak Kriste ni mamora sa sitong. Huria nolongan di bagasan Kristus Yesus gudang do halak marpikir ia hamoraw ni ima ananigok akka si humisik. Ia hamoraw ni ima ananiak kahabisu do klena asik. Jujut tita madokot di bagasan parngolota hamoraw ni halak Kristen ima hamoraw diakka pardaging. Alai
marhite-hite turpu jamita nasa tu hita dia pala partikenon takas do ima apostel Paulus pasahaton tu salut akajon manaporsia di huri Efesus asa mga tu sinasida asa makaporsiai dada hamoraon na adon di portibion na rumikot na lasehaan Paulus na paturakon ia hamoran sa sitong na ima hamora partodion hamora partodion ima moloporsia hita di salu akka basa-basa ni dibata damang dainang na pinarsangap di bagasan Yesus Kristus buasa pola diajaron apostoli taringot tu hamoraon di basa-basa ni dibata tu hara ima Efesus asa takas di boto hala Efesus ima holan ala ni basa-basa di debatado nagok tu bagasan parngluna sida nabuy bamba benda sida mamora di adupan ni debata karena pada saat itu orang-orang Efesus selalu mencari-cari kekayaan dunia. Mereka tujuan hidup daripada mereka pada saat itu adalah bagaimana kekayaan dunia ini mereka peroleh. Mereka menjadi mengesampingkan kekayaan yang sesungguhnya yang sudah diberikan oleh Kristus Yesus lewat pengorbanannya. Huria nahinolonga di bagasan Yesus Kristus. Nak kita pe di bagasan partikianon jujut dohita tapake Tuhani nanay ima asa dapot taak kahamoram. Banyak orang memperalat Tuhan untuk mendapatkan kekayaan. Artinya seperti apa? Artinya mereka datang bergereja, mereka mempermuliakan Tuhan. Tujuannya adalah supaya mereka mendapatkan berkat daripada Tuhan. Padahal sesungguhnya tidak lagi demikian. Kita bergereja, kita mempermuliakan Tuhan karena kita sudah mendapatkan segala berkat yang begitu luar biasa yang sudah Tuhan berikan. Di bagasan turpuk jami tahun takas idokon pinuji madebata aman Tuhan Yesus Kristus. Nang upas pasu tu ragam di pasu-pasu pertodion sen banuga jeng di bagasan Kristus. Termulialah Tuhan yang sudah menganugerahkan kepada kita berkat yang begitu luar biasa. Berkat yang begitu luar biasa yang tiada tara, tiada banding, tiada terkira. Pasu-pasu na dilion ni dibata tu bagasan parenglot di diame. Marhite-hite nang pinilit hita di bagasan asi do tolong rohana. Uria nanolonga di bagasan Kristus Yesus. Marhite-hite hata ni dibata di bagasan partikianon nanang rajumatta di bagasan parenglota. Buasa ni dokot ima basa-basa ni dibata gabi hamorang. On gabi sada suku-suku dood di bagasan mulut. Kenapa? Kasih karunia itu menjadi kekayaan. Parjoli sahali nanang rimangata damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Debata mengalehon. Haluan tu bagasan parenglota memang secara cuma-cuma. Allah memberikan kasih karunia kepada kita secara cuma-cuma. Tetapi bukan berarti ketika Allah memberikan kasih karunia kepada kita secara cuma-cuma, itu bisa kita beli. Bahasa di dokon hamoraon, bahasa-bahasa di debata gabi hamoraon. Dangbui hamalota. Tapake laho manuhor bahasa-bahasa di debata. Sedia gudang pe artata. Na adong dihita. Dangbui mabaik kita asa dapot ta ima basa-basa di debata. Huria nenolongan di bagasan Kristus Yesus. Jadi karena memang
Kasih karunia itu Tuhan berikan secara cuma-cuma karena kita tidak bisa membelinya. Seberapa banyak pun harta kita, tidak akan pernah bisa membelinya kasih karunia itu. Walaupun kasih karunia itu Tuhan kasih secara cuma-cuma, murah, tetapi bukan murahan. Maka itulah kekayaan yang sesungguhnya yang harus dimiliki setiap orang percaya. Huria nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Tahun 2020 sada nunga masuk pehita. Parjolo sehali nanang raju mata di bagasan parnota. Buasa pola di paluas di Batahita Tolhas tahun 2021. Karena banyak orang tidak sampai hidupnya tahun 2021. Tahun 2020 nunga marjungul ibana. Maka ini menjadi kekayaan yang pertama sekali. Ketika Tuhan mengizinkan kita memilih kita untuk bisa sampai kepada tahun 2021, maka sesungguhnya itu adalah kekayaan kita. Kenapa itu kekayaan kita? Karena napas kehidupan masih Tuhan berikan kepada kita. Argado ima hos hanguluan na dilehon ni dibata ima na parjulo na paduahon damang dainang nenolongan di bagasan Kristus Yesus buasa didok kemusenang pamiliton ni dibata gabi masadah moraon di halak Kristen. Bapak Ibu, jemaat Tuhan yang terkasih dalam Kristus Yesus, Tuhan yang memilih kita, bukan kita yang memilih Dia. Tuhan yang berinisiatif memberikan dirinya untuk menyelamatkan kita, bukan kita yang memaksanya. Maka karena itu adalah pilihan yang Tuhan berikan, maka itu luar biasa, menjadi kekayaan yang tiada tara, yang harus kita imani, yang harus kita pegang. Tuhan sudah memilih kita, menjadikan kita anak yang dikasihinya. Tuhan sudah menetapkan kita, maka kita harus hidup di dalam ketetapan yang Tuhan inginkan. Pamiliton ni debata na dileo tu bagasan parngolota ima pamiliton di bagasan akka hatigoran jala di bagasan akka basa-basa ni debata. Huria nenolongan di bagasan Kristus Yesus. Aleni di bagasan ibana dapat hita halwaw ni binahin ni burdarna. Napatuluhon hamoraon ni halak Kristen ima mangulu di bagasan ima holong ni roha ni dibata na manotto. Bapak Ibu dan jemaat Tuhan yang terkasih dalam nama Yesus Kristus, anggo hita mangiahi salut ak kahamoraon narung di Portibio saluhut na salpudi di bagasan buku di si Matius takas di dokot Tuhan Yesus. Kekayaan yang ada di dunia ini ingat dan karat memakannya, tetapi carilah kekayaan yang ada di sorga. Gak bisa ada suku-suku songon dia dohita mengelului hamoraon di benua gijang. Anggo mengelului hamoraon imana di Portibion gampang. Rajik karejo mangula siulaho mabuka usaha do kalian asing buhita mamora. Masikola tibo buhita mamora. Alai bodoi benot tapatokan asa dapot tahamoraon ima papung arta di benua gijang. Dah. Jadi ada benot ta. Asa bui dapot tahamoraon di benua gijang. Nanang benot ta asa dapot tahamoraon di benua gijangi. Jakon Kristus gabe Tuhan jala si pangul di bagasan parngolom jala oloy salu akka atana jala manguluho di bagasan akka onana. Hanya itu satu-satunya cara supaya kita memperoleh kekayaan yang daripada Tuhan.
damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus hamorhaon basa-basa ni dibatado. Jadi alana basa-basa ni dibatado hamorhaon ni naikot ima jalo odiak kana porsia. Holan akana porsia tu dibatado nabu ima majalo hamorhaon nasian Tuhan. Danga dong jelma na asli. Adong ma ima sada carita taringot tu ima hamorhaon na dihalomon di bata. Adong ma dua halak na martetangka. Sada namora Hubert waka parbinotuan di Portillo. Mamora di perdagingan. Sadanai jelma na pugus. Jelma namoraon sajujud do mangurupi gudak kalak. Bakat tetanggana ima na pugusope bui mangan jujud do ala di pangurupion di jelma namoraon. Alai di sadetiki rak marujungulu ma ima duasa namorado ima na puguso. Dumarjungulu na puguson iperdagingon udul di siamun ni debata. Ale namoraon dia pinaro. Cuma namoraon menuntut tu debata. Ale Tuhan takas do dibotoho selagi tabadiam. Ditikin ningolukku. Juk doa mengurupi akka dongakku. Ditikin ningolukku. Bahkan jelma na pugus. Na tua tu harajo mope. Juk dohurupi. Alai buasa. Gabi au masuk tua penaroko. Sementara ibana dao. Ahama ima alus ni dibata tujulma namurai idok koma ali ana pas do nadidok mi diurupi hodo sude akka nadangot diurupi ho akka ima na pugus diurupi hodo akka na sonamarama na somarina alai dang diurupi ho i alana porsia hotuau alai na digil hodo marhite-hite akka pabahenami gebeboy ho masuk ima tu harajak dang boy ima pabahenammu asa boy ho masuk tu harajakku alai holang makka porse aldo alai anggo jun mana pugosot jarang do ibana mangurupi jarang do imana ima mangalehon siloleo tu akka nadangon alai jun mana dangon ibana alai porsia do ibana tuau jala mangulu do ibana di bagasana porsiao dangolo ibana manakko dangolo ibana marhatarurang do karena asik hido ubahen na masuk ibana Tuhan jauh amanginang kurian nolongan di bagasan Kristus Yesus jujut kita berpikir songoni segala perbuatan baik yang kita lakukan dalam kehidupan kita seakan-akan menjadi suatu tiket kita untuk masuk ke dalam kerajaan Tuhan. Padahal sesungguhnya tidak. Sebaik apapun engkau, seburju songo dia peho. Alai anggodang porseho tu Yesus Kristus gabe ima si palua. Jala anggodang porseho nang ditobus Yesus Kristus so senak kahadusamu. Nang perajiko mengurupi, nang perajiko martangi alo karena asing. Alai marisuang dosa luna. Alai anggo porseho tu dibata. Di jalho Yesus Kristus gabe hatua di bagasan paranglom. Jare taride di bagasan akap pabehenam. Gabe partohak maho di harajao ni dibata. Uria nah hinalonga di bagasan Kristus Yesus. Na parpudi sahali sian hata ni dibataon. Nanay dohonon na tuhita dia pala partikenon. Hamoraon basa-basa ni dibata.
saulat nai hamora dia kepertigor dada hamora di perdagingon ala hamora dia kepertigor ima hamora dia ka parton dior maka percaya di bata gebi mamora ho mangoloi di bata gebi mamora ho molotung pe gudang basa-basa ni di bata pakai mai patudun harajam ni di bata ale jumulu ma ha percaya Tuhan dosi pangolu jala si paloho di bagasan parno. Jangan cari kekayaan di dunia ini, tetapi carilah kekayaan di surga supaya kekal kehidupan. Amin. Martanya kita. Mulia te Tuhan. Dengan dibasam natatong di lihom tu bagasan ulpan. Mulia te di hatang. Di bagasan Yesus Kristus pamora mahami. Di bagasan Yesus Kristus gabi dapat tua matu Tuhan di bagasan permohonan. Pasu-pasu salhut mahami sama karikoton aka basa-basam di bagasan permohonan. Di bagasan Kristus Yesus martang kami terdepan. Amin. Sebelum Tuhan Yesus mamasu-masu kita salhutna jala selamat tabaruma tu kita. Amin.